Kardom. Pini Rongpi hem asor mane Adam alangli sopi, Adam asar keklemji aphansi chesik chedanglo jo. Lasi non Karbi aron atang ateng pen, mate Arnam aron ateng pen sitame keklem ponji aphansi alanglitum chesik ponlo jo. Non nangle bomlo jo. Neli nangpaklang ponpo ahi ahi. Alangtum sik lang pon bomlo jo. Itum kedang klem pon bomlo. Halo jo. Advertisement. Non jo lahenlo. Alangtum sik dang pon bomlo. Fry pon bomlo, ajat ajat asik ason alangtum dang pon bomlo. Yo, sing han an pon bomlo, han an ketun loklo jo. Ani keso sabe ekdom pumalo. Miramis tun banglo neke. Miramis. Nang ya? Kachera tun banglo. Kachera banglo. Nang mang ya? An lo lake. Pi adeng lo? Ne an tun longlo pulo. An tu. Nang pi adeng banglo? Jo, papor kardu. Nang ke. Nangtum ke pi adeng banglo? Ok pen lang ok si tun lo, itum ke lo. Broiler. Nangtum. Kimen dok dok lo. Lason thong ini itum si tun lo. Kalang. To. Sar, Sarpanch chu ke. Nang abang, nangtum ke pi adeng banglo? Nangtum ke biri ka chutney ke bonai. Nangtum bang ke? Oh, pini pasodak, pasodak la biri ke pacho sese phan. Bonai. Ladak abang ke kecho kejunji adim aphan sik dang-etlo jo. Langme-o alanglitum athok piponlo jo. Non itum an teman kahong bareng. Kardom. Abong le mano, abong he. Kya gilas mano? A gilas mano, lang abong mano. Gilas ini mano? Ke tibul, tibul tu naik ko. Ladak sitame sik dang pon-etlo jo. Langtha. Palang mepik jo. Si nanglitum malomso aphi te nangtum thek pon nangpo. Ve ha jo. Lapu arlosomar atum sitame jo. Latum kedo adim thek aram pik jo. Hem thengsong. Langtha jo. Ya de jo.